JCB ke parting abang phua bai khumni pang thek thek the abang phua tum kanghu Kuligawa rong along rong asar babu intia pan karbi ajutang aron pen sero phumang kangthi kirepon Bokela English Medium High School along ningkan ingkoira phokechok ruptalin asengkan katalon Matijong ni phaik Troxia ni ajo por phai krehini rajatim apor malom dipu berla rong klarbong karbi JCB kerek abang phu abai khumni pang thek thek theatum kanghupon abai kamen ihum abangke Yamaha SZ lapen ke ihum abangke Pulsar kanghupon abai kopai ke mepen ajok Pulsar abai abangke longpon lo bonsame Yamaha SZ abangke non longpon pelang pusi pasenipon lasi kangbodet abai ahem phu pen kachunungri alam madu abang phule alang li bike heglong lapen pon abang aling stame alang li phan kapachini ji apansi tuning ripon kangbodet abaik alakha AS 02V 9202 lapen ke madu abang phule heglong aling stame mobile alakha 9365270849 along birta wek thapsi tuning ripon lapen ke nang palong pi abang phu aling positame alang li phan Tangka sikasuri pho pipon pazirji puta baik ahem pupen choning ri lapen pangdak pon di pupen salong hidok bi report Karbi Daily News nilitum Karbi JCB a driver alang litum ramai nilitum along pu din hajara pu system lo latum da lai long paro po pen pu chapang rumen salang litum bat chinam lo ihuma bangke parsar bangke chikloyon truck running lo lapen te FZ bangke 2.5 years lason si running lo ni to mala Karbi JCB mate ni to owner so manang kai nang bona na birta to bangis 6 am lang sin nang birta lo la pen nang birta pen ni tum men wang masi pupu dak long tebok trayan ni tum chiri lo la pen long le mas ni tum FIR ta men ni tum atumi pidam nang kok lo pidam det pen aphi dak anili tamme men ke Facebook long tami chap do tong thek de lo la pen ni hem wang pulo pen atumi ke la police bang lo si ji khori du nang lo la pen ni tum 3:30 lasan alam sini lehem nang chile lo nang chile pen li Facebook lo cha upload pen pani tum ihum bangke chelong don lo toware beng pula dilai road lo mate habjan road la pen ni tum la a campaign prai 1.5 kilometer 2 kilometer lasan na akhelo an people la bangke 9365270849 la pen to isi dolang wan noi nang number bang kita 9365 kasih nombor lang pachini ini Lakhain ko resi Borjan constituency ke par lo Kuligaw arong along rong asar babu intia phan Karbi ajutang aron pen sero phuma kangthi ke paman pon matijong ni phai Troxi arni anekang sampor phai ke thom apor malom pen Kuligaw arong asar babu intia phan mesen pen Karbi ajutang aron pen sero phuma kangthi ke paman pon labang swalong aluhi kache tongdon lakhe dharmo teron kra all Karbi anglong maiphu lapen harlong bi kathar rong asar Borjan habar amai phu adontu singtimung phapangjang alhi Tribals Faith and Culture Protection Forum amai phu lapen harne taro Assistant Secretary atom chetong donsi maya dipidon lason se alang ri rong asar babu ingtia phan aning kangsam chepaklang donsi karkli aron ahin sitami vumut vokan anstami mesen pensi akli pon payment puta pherangke athengno nang thana pusini dot adon thu alangli aning kangsam kachoro Karbi Autonomous Council pen kapathik pon kara Karbi rongasar amai association pen RD nangki pedon thek apot alangli tum aphan babung tiahin pen suri kachoro pipajer pon lapen non het jong rongasar aphan sitame kihok allo kiwan pithek apot ning arong piklo pusi than pon Kuligaw arong along arpu kido abang pu amen kiri ingti sorkari gaon pura horen teron ronghang richo kangbora timung lun sepo hanar lakso babu ingti rongasar mensing kathar ratsai klembang pu lapen labangsu arong along armung arat kacetong don lake bang Paruhini da poker wa ketom so se lapen rong pho arong asaratum chetang dun ardepidun hidipi pen Wilson Bay report Karbi Daily News
bangsa program tu macam pun lagi itu kan boleh hamaramai mana ni kan saat sesuatu lagi kuatin sendiri ini Sirupumang asal dah prinsip pusat ini jangan pun ini asal bom bel ini pun kita yang pun kaki tidur orang tamu dak cikem pun aprang sibang dili anam pharo abul sima kamu bangsa anam pharo abul sami paling pamil akan misen utot ada aja ada muslim bangsa aja soalnya itu mulai untuk coba sombong asal bangsa aja manong si kuncan pi bangsa asih tapi yang bangsi kamu kan setami izan bangpai ini kena bukan misen Lakha kresi langpher ahawar ke parlo Bokla English Medium High School ningkan ingkoira phok kechok ruptalin asengkan katalon pon alaw reception committee maipu Carbon Autonomous Council Madhuram Lekthe headmaster Chunbang Rup Singh ingti atumsi chepahempu pon Matijong ni phai trok arni pen kecheng pon ni phai trok si arni an Bokla English Medium High School alang ruptalin asengkan katalon pajut pon Matijong ni phai trok si arni ada por phai sir kep malom pen cultural procession armung chejeng paman pon bangso armung kachejeng keja pon lake Carbon Autonomous Council Madhuram Lekthe lapen Bokla English Medium High School principal lapen headmaster lapen all langpher constituency high school along headmaster lapen student mate kacharle asomar atum bangso armung chejeng along ardi chipidun lapen bangso mai lang kachetong dun lake honorable mate man kethe MLA Dorsing Ronghang Carbon Autonomous Council Education Richard Tokbi Carbon Autonomous Council Madhuram Lekthe founder president Sona Singh Terang founder assistant secretary Kesap Terang Joy Singh Tokbi lapen langpher awar angkang headmaster principal atum anta cetong dun pen lapen man kido kethe kiding atum da cetong dun lapen abarim headmaster abarim kacharleo somar atum cetong dun si mayar dipetun lapen Carbon Autonomous Council Education Richard Tokbi MLA Dorsing Ronghang atum afan stami pin poralo pipajer dun walang kamaji pen jirsong singnar lapen follow ni pen merje kan report Carbon Daily News English High School alo Silver Jubilee also celebration alo CM Dr. Juliran angke banjir lam dus lame ali break busy schedule meeting di Kulong Doko Kanajo itu melong chief guest keeping endorsing long MLA awak tinong dalam isi itu pula guest of honor ni fan tanggal lo kili akhirong kilo dak Silver Jubilee celebration committee principal pencelo itu kela MSc dekhe apa aben ini arong ano dak laso school along ningkaning ko rapo 25 years laso school a product pinangan doktor engineer apen professor DCS apen itu molong young dynamic IMEC IEM Ladakh Boklia High School product lagi not any other than Madhuram Lekthe lagi isi a good example setting si Boklia High School paklang bono share school atau apa people di amutang alam juga datang nani November cikluan biji pulos name haladan di school lo itu kekendam proses bono tapi na December itu mori bono people